bantu bacu meze mute? Ubu noneho tubazaniye inkuru ivuga ko abanya-Tanzania bigaragambije babuza amakamyo y'abanyarwanda kugenda andi barayafatira. Ahagana saa 4 za mu gitondo cyo kuri uyu wa mbere tariki ya 4 z'ukwa gatanu 2020, ikivunge cy'abanya-Tanzania biganjemo abatwara amakamyo n'ababafasha biraye mu bashoferi b'abanyarwanda bari baparitse ahitwa Benako, ni hafi y'umupaka w'u Rwanda na Tanzania, barabirukana ngo basubire iwabo ndetse bafunga n'umuhanda ku buryo abajaga Dar es Salaam bose basubiye inyuma. Umwe mu bashoferi wari uvanye umuzigo i Dar es Salaam yabwiye Igihe dukesha inkuru ko imvano y'imyigaragambyo ari uko u Rwanda rwateguye uburyo abashoferi b'amakamyo baturuka hanze bajya bagarukira ku mupaka ntibagere mu gihugu, imodoka zabo zigatwarwa n'abandi bakazigeza aho zipakururirwa. Izi ngamba zafashwe nyuma y'uko ubwiyongere bw'abanduye icyorezo cya corona mu batwara amakamyo n'ababafasha bukomeje kuzamuka yaba mu Rwanda no muri Afurika y'Uburasirazuba yose. Gusa abanya-Tanzania ntabwo bigeze babyishimiye. Uwo mushoferi waganiriye n'Igihe yavuze ko ibi bikorwa by'urugomo byatangiye ahantu bari bageze hitwa Benako, mu birometero nka 12 uvuye ku mupaka wa Rusumo. Yagize ati, imodoka bazikubise inkoni, uwo babonye bakamukubita. Ninjye bahereyeho bankubise inkoni ebyiri, ninjira mu modoka ndayatsa ntareba ndiruka. Ubu abanyarwanda twese badushushubikanyije. Ni nk'imodoka zirenga 80 ubwo izindi zajyaga isafari nazo zakatiyeho. Bafashe ikamyo yabo bayitambika mu muhanda hagati. Akomeza avuga ko imodoka zajaga Dar es Salaam zahise zikatiraho kuko abanya-Tanzania bafashe ikamyo bakayitambika mu muhanda ku buryo nta muntu wemerewe kuharenga kereka nk'ivatiri itwaye umurwayi niyo basigiye akayira gato. Yagize ati, ubu turi umurongo umwe dutaha, yaba abagenda n'abataga twese duhise dufata umurongo umwe turi gutaha. Avuga kandi ko hari imodoka zakubiswe amabuye zimeneka ibirahuri ubwo bazishushubikanyaga bazisubiza mu Rwanda. Muri amwe mu mashusho Igihe yabonye, abanya-Tanzania bavuga ko nta cyizere bafite cyo guha imodoka zabo abandi bantu. Bakifuza ko baja baherekezwa na polisi bakageza ibicuruzwa aho babijyanye bagapakurura bagasubirayo. Umwe mu bashoferi b'abanya-Tanzania muri ayo mashusho yagize ati, baravuga ngo abanya-Tanzania dufite corona, kuki badasubira iwabo ngo bagumeyo? Mugenzi we akomeza agira ati, twafunze umupaka ngo zitagenda. Twavuze ko imodoka y'u Rwanda ipakiye umuzigo ibyo kurya bigiye mu Rwanda igume hano kugira ngo abanyarwanda babure ibyo kurya hanyuma leta ibibone. Twe tumaze hano iminsi 5 imodoka zacu zarambutse, kuki tutajyana nazo? Uretse imodoka basanze aho Benako, yaba izajaga Dar es Salaam izavaga Dar es Salaam n'izajagayo zose zigahita zisubira mu Rwanda. Izirimo guturuka muri Tanzania zirimo guhita zifatirwa aho bashize bariyeri. Umuyobozi w'urugaga rw'abikorera Robert Bapfakurera avuga ko ibi bikorwa bifitanye isano n'ingamba u Rwanda ruherutse gufata zo kwimurira agasutamo ku mupaka mu kwirinda ikwirakwira ry'icyorezo cya corona. Byari rimaze gufata indi ntera mu batwara amakamyo.
yagize ati ntekereza ko ari uko abanyatanzaniya batigeze bashaka kumva gukurikiza amabwiriza mashya cyangwa ari uko hakiri kare ko abantu bumva ubwo buryo bushya, barumva bikomeye guha amakamyo yabo abashoferi b'abanyarwanda. Minisiteri y'ibikorwa remezo iherutse gutangaza ko hari ingamba zafashwe mu gutwara ibicuruzwa kandi hirindwa ikwirakwira ry'icyorezo cya korona. Ngayo nguko uko bigaragara birasaba ko habaho ibiganiro cyangwa se hagahindurwa uburyo bwo kwinjiza ibicuruzwa mu Rwanda. Uburyo bumwe birashoboka ko umushoferi ashobora kwambuka umupaka aherekejwe n'abapolisi akageza ibicuruzwa bye aho bipakururwa agahita asubirayo. Mu yandi magambo hagategurwa uburyo bwihuse bwo gupakurura ibicuruzwa, bityo ntihabeho igihe kirekire abatwaye amakamyo b'abanyatanzaniya bamara mu Rwanda. Muri ubwo buryo ikibazo gishobora kuba gikemutse. Ubundi buryo ba nyir'imizigo bashobora kujyana imodoka ku mupaka zigahita zipakurura ibicuruzwa byabo, bityo abanyatanzaniya bagasubirana imodoka zabo mu gihugu cyabo. Ngayo nguko twe tubaye duhagarariye naho utaha. Bye bye.